Dağın heybeti, bozkırın pençesi, salur boyu. Sessizliği yırtan bir kükreyiş, yeri sarsan bir heybet. Dağ hanın asil soyu, Oğuz'un sarsılmaz kolu. Onlar ki tuttuğunu koparan, kılıcıyla adalet dağıtan, nerede olursa olsun nizam verenlerdir. Dede Korkut'un kopuzunda tellenen, Salur Kazan'ın mirası, Anadolu'nun her karışına vurulan, o kadim damga, mağrur başları eğilmez, töreleri sarsılmaz, Bozkır'ın efendileri, devlet kuran irade geri dönüyor. Hazır olun, pençe vuranların, salurların destanı başlıyor. Üç oklar, gümüş okun varisleri. İşitsin yer dinlesin gök, Oğuz Kağan'ın sol kolu, Bozkır'ın hür nefesi ve gümüş okun sarsılmaz muhafızları. Üç oklar meydana çıkıyor. Gökhan'ın görkemiyle, bayındır ve çavuldur boyları, devletin şanını yüceltip, obaların huzuru kılındı. Dağhan'ın heybetiyle, Salur ve Eymür boyları, sarsılmaz kayalar gibi, düşmana set, dosta güven oldu. Deniz Han'ın enginliğiyle, İğdir ve Yüreğir boyları, fırtınaları dindirip, adaletin ve bereketin sancaktarlığını üstlendi. Oğuz Atan'ın siz ok sahibisiniz, ok yayın elçisidir. Sizler ilçi ve çeribaşı olasınız. Buyruğuyla, sadakat ve hizmetin mührü, bu kutlu ellerde parladı. Bozoklar yay olup hükmettiyse, üç oklar ok olup en uzak menzillere adaleti taşıdı. Toylarda sol tarafın sahibi olan bu erler, beyliğin sönmeyen ocağı, birliğin kopmayan bağıdır. Gök çökmedikçe, yer delinmedikçe bu kutlu soy tükenmeyecek. Gümüş okun varisleri, ecdadın mirasını kıyamete dek omuzlarında taşıyacaktır. Gök kubbe çatlamasın, yağız yer delinmesin. Karanlık çöktüğünde pusuda bekleyen, şafak attığında sancağı yükseltenlerin meydanındasınız. Ataların unutturulmuş vasiyeti, tarihin kanla yazılmış gizli mührü, bugün Börübudu'nun nefesiyle yeniden can buluyor. Gözü pek olanın, töre bilenin, diz çökmeyenlerin sofrası kuruldu. Eski çağların gür sesi, bugünün hakikatiyle birleşiyor. Pusatlar parlasın, akıllar keskinleşsin. Börübudun teşkilatına hoş geldiniz. Dağhan'ın ilk göz ağrısı, Oğuz'un en savaşçı kolu, Salur boyu, ismi, kılıç sallayan ve her yere yetişen demektir. Onlar yüksek zirvelerin vakarıyla kuşanmış, Türk Hakanlığı'nın sarsılmaz muhafızlarıdır. Türk edebiyatının yaşayan ruhu onlardır. Salur Kazan'ın adaleti, bu boyun ebedi pusulasıdır. Boy beyi çıkarma yetkisine sahip bir kol olarak, hiyerarşinin ve disiplinin sarsılmaz kalesidirler. Ongunları çakır kuşu gibi düşmanlarını gaflet anında yakalar ve asla pençesinden bırakmazlar. Gözleri hep yükseklerde, akılları hep törededir onlar. Bozkır'ın en stratejik avcılarıdır. Salurlar, Türk dilinin muhafızıdır. Bu dergâhta Türkçeden başka dil konuşulmaya diyen irade onlardır. Kılıçla açtıkları yolu, ana dilleriyle mühürleyerek ebedi bir vatana dönüştürmüşlerdir. Savaşta en önde giden bu boy, geri çekilmeyi lügatından silmiş, durdurulamaz bir hücum gücüdür. Onların girdiği meydanda korku biter. Sadece zaferin, mutlak ve gür sesi duyulur. Anadolu'nun her köşesinde bir salur vardır. Onlar
Bu toprakların misafiri değil, öz sahibidirler. İsimlerini şehirlere ve köylere vererek coğrafyayı ilmek ilmek bir Türk yurdu kılmışlardır. Cihan devletleri kuran Salurlar, Akkoyunlu Devleti'nin özü ve kurucu baş iradesidir. Doğudan batıya kurdukları köprüyle Türk siyasi tarihinin en parlak sayfalarını yazmışlardır. Salur Hatunu sadece obayı yönetmez. Gerektiğinde kılıç kuşanıp cenge giden bir Alp kızıdır. Zarafetini töresinden, gücünü ise damarlarındaki asil kandan alan bir iradeye sahiptir. Kılıçları ne kadar keskinse, zihinleri de o denli berraktır. Bilgiye her daim hürmet ederler. Bilimin ışığını bozkırın ateşiyle birleştirip medeniyete yön veren dahiler yetiştirmişlerdir. Salur tamgası, gücün ve düzenin mührüdür. Bu işaretin olduğu yerde kaos biter, nizam başlar. Üç okun ve bir yayın. Gizli dengesini taşıyan bu mühür, Türk birliğinin sarsılmaz sembolüdür. İpek yolunun güvenliği onlardan sorulurdu. Salurlar, ticaretin ve kervanların emniyet kalesidir. Geçtikleri her yola güven, konakladıkları her menzile Türk huzurunu götürmüşlerdir. Atadağ Han der ki, yüksek durun eğilmeyin. Salurlar, bu vasiyeti 1000 yıldır yaşatır. Boyun her ferdi, bir dağ kadar dik ve bir kaya kadar, sağlam bir karakterle büyür. Bugün, Orta Asya'dan Balkanlara uzanan coğrafyada, Salur ismi sönmeyen bir ateş gibidir. Tarihin tozlu sayfalarından bugüne, kimliklerini ve törelerini hiç bozmadan taşımışlardır. Kurucu irade bugün de yaşıyor. Her alanda üretim yapan vatan evlatları bu ruhu taşıyor. Çalışmak ve üretmek, Salur kanının bizlere bıraktığı en büyük medeniyet mirasıdır. Salur boyu, Türk milletinin geçmişi olduğu kadar geleceğinin de sarsılmaz teminatıdır. Dağhan'ın çocukları gök kubbe durdukça adlarını tarihin zirvesinde tutacaktır. Sözümüz bir ok gibi yayından çıktı, hedefi buldu. Sanılmasın ki ateş söndü, sanılmasın ki kurt inine çekildi. Dağların doruğunda yanan bu meşale, budun uyanana dek sönmeyecektir. Gönlünüzde ataların cesareti, zihninizde törenin adaleti baki kalsın. Bir sonraki kurultaya dek izimiz sürülmeye, sesimiz yankılanmaya devam edecek. Gök Tengri Türk'ü korusun. Kutlu kalın, börü budunu takipte kalın.